Omusaani ama khuwambila umuchelema we mubuyeyani mwiyangilo mwe lunakhu lwe shalelo, wapa chimibalalami wayulukha nga esi baremerekho busaani, khukobole ninako mubwitsule. Mambale wanyakala shibabasi ukhwama ilutonyi ilukalasi bari ilusisi mu district iye Bududa era nga walamo chimiko che bukhulu 45 niyo ama khubanga anyasile umuchelema wewe mubuyeyani nga bali khutsa mumoni ni khukanikhamo numulabe setani mwifumbilo mukufuluma nga mwitsuye kususi. Shibolekhana shiri umukosi yuno uwunilekho eshirekere khutsa khubanga anywakho kamalule ama khuba khusisikha luseke lwatsa mumoni ni khuwandikha indakano abwene ano niye isi umwana wewe wechimyakha chisesaba umusinde umanyikhane nga Polycarp ama khwitsa mubutakho litere aruliyo likhuwandikha indakano likhubira munda ne pa mayi ingo ali khutsa mumoni ni buyeyani ni Edward. Era nga nenkubolele ndi umukosi yuno alikwiye khutsila alirurure tsimbilo tsindayi tsinyene khutsa khubanga abona bino byesi umwana ali khumubolela bitufu namwe tawe abwene ano. Era umukosi yuno nga alitabuye khutsu isi itebelekho khubanga elimo umuchelema wewe uli khukhola buyeyani ama khubanga arakukhuru khwidinisa ne watsa khubanga awulilisa liyombo lili mwidilo mbeya beye shisenge nefana eshisenge lili khupunukha mutsu muno ili lilayi ta. Umwana wamulola mumoni wamuloma ari papa inguboleye tawe nawe iwulililakho. Era omwana yuno ukanikhilekho nomusakhi wefe niye asotsolele munjeli ifana kheri. Embone mayi ingila muchu mwa Edward naloma eri ha mayi uyuyuyu uyuyu nga ingila ali paka ali khucha khukhola buyeyani ni Edward. Basi natimaka nachechelekele nalanga papa namubolela indi papa isindu showo Edward wasingisile muchu paka nga wachelewa lunatila bakhukhola buyeyani. Basi papa wecha wawulilisa widinisa nga chitanda shikhola shili kwiki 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 kwiki. Basi papa wasamba oluchi watya mayi ni Edward nga bakhukhola buyeyani nga Edward wachechemuliye mushifuba wayi. Ate songa niyo Edward nga atsa mumoni ni khuchasemulila mushifuba umukosi yuno umwene nga bamuboleye kamawulile kano ni mwene naye wakibonekho ni tsimoni tsewe tsombitsana wakiwuliliyekho ni khumaru khwewe khwombitsana era bino niyo bimutabuyekho. Malemu kweli nakhukhwa ukhole buyeyani ni Edward khubanga Edward abe kamusaluni ninjalunda ukobolano ta. Ate songa nga papa yuno atsa mumoni ni khulila kamasika kwegamba onyala wambasa ori manyakala imbulu isi ibarekeye khumasifa ama khubanga asilisiwa numwana wewe era omwana yuno abowase niyo bomusikha mungo. Papa nusilo wafuna omukhasi ukundi yumuyeyani numulekhe iyu mayi buyeyani bwewe mulekhele omwene itsakhwalilila elala wa Edward. Ebyo nga biliwo niyo muchelema omwene watamba tsisoni yuno isi batwile nga wiyabuye era nga numusetsa kwegamba esi bali khukhola naye bikholwa bya setani wachesemuliye kamoya mushifuba. Umuchelema kwegamba atambilemo ni tsisoni era wabanga abolela umusetsa wewe tsilomo nga abe watsiwuliye iwe uli khubona mukhotso files abe omuyima ni luyimbo lusitati lulwene wamulya tsimimbo tsindayi tsinyene khumikhalilo nga wakatsukhilekho ni kametsi. Ukhamanyila tango ano shina shesi ulekhawo waba ukana omusetsa washo andabilile andabilile nga niye afunila muwa ukobola busa olya bilyo oreba nabyambisile wayena tawe namakhulolele omusetsa wawele nereba endi neniye afunila muwa nabona nga afadhali ndi nikhukhola shina ndi nikhumbawo shemukholelawo mba nakholele bubi. Era nga atsa mumoni ni khureba shirebo shinari niye aba wakholele bubi khulwekhubanga abe naye ali khukobosela umusetsa otela khumuyeta atsaka nga amuwa buyeti mubukhwale. Ninawe onyala lukana wereba shirebo shino umuchelema yuno abeyo musobya khusasula byesitsile nga nalya. Ne nibo babikhali bababonekho ni tsimoni tsabwe babeyonga bajulisi nga bakaniakho isi umunamakhuwa wefe ubele nga akhusakila likhuwa lino nibo babeye nga bakhubolela shino kwegamba nawo tsitsikha busa kumurwe wirebe sishibala shikhutsya. Bakhasi bakhusinyile ni lilyenzi khubalekha khutsya safari bali mulyenzi lilyenzi lilyenzi kumusi shilo mwiyangilo bafwana busa tsimbwa. Nomukhasi washefe shesi akholele shili shilayi ta, newankubele nga basetsa nanywe muli nikhumanya muri shili nikhuba kimilimo kyonyene tawe, uli nikhuwa omukhasi wowe imbuka, unyala waba nga omuwa buli shindu, nenga waliwo shikhalya bilyo ta, washibone, soshikomba amapesa ta newabula shikomba imbuka yowo nga omusetsa. Nesenyala na'ambile omukhasi mubwenzi namala nalila iyendela busa khutsila engala khumanya umukhasi wasuta bubwenzi mumbale bumwakalisa busa wafwana busa oti ori ulwala putu balwala endwasa akala khumwakala buli sawa. Eyo umuchelema khwakonfamingile khuri fanikhane shimwakala ela shilinga bulwaye bwa putu, bulwaye bwa putu buba bulwaye bwe tsimbitsi nate nga nembe nga ngubolele ndi nelyo lilyene likhumama unyala walilanga ori inyokobi oba tawe unyala wamulanga ori wambumuli ubele nga inama khumuchelema washe wamupa kamatere wamukhwesesa wamwakala nga amubirisa mumafuluma ka setani nga umunamakhuwa wefe iyongela khukhusakila likhuwa lino nekwa kuwandubiri kuno kukanikhile kuri. Wawalekhela omukhasi itsala sengulisila-tsakile busa nasali nikhusasula kuwaye khandisarisa ta she nga byanano byesi ali afwiriwe atsya uwayama khubisasula kuwaye mbawo ate shonangola ta. Umulayi uli khurekeresa nambasa wawuliye ela buli shesi ulya paka wola akhundu washisasula ela yuno mfanikhana bamusasulisile ne waba umuchelema wase nasenganikhakho nga omunayu umwikhali mutwela induwa nikhulila tawe fanikhana nera umuchelema naye atsa khwola khukhola buyeyani mfanikhana nawo bambo wamulekeleye busa namwe mboshina newe uli khukhubona iwe wambasa ori kumulamwa kuno ukukanikhakho oryena mu comments tsefe tsili asiwo. Ikhunyala khwaba khubirawo tawe ikonio kamakhuba kamakhuwa kefe kelunakhu lweshalelo ano khumukhotso Files Comedy nomukosi mukhotso indanyo bamasaba kumuruba kwe banambutye khwame South Africa ndi papa we mwangachi.